Saludi, beni benius a Noas in Curtzu, oi cenàbara cuindixi de mes'e idas duamilla e dexesseti. Alloddu is novas de oi, inghitzaus cun una noa bona po cantu pertocat su traballu Portovesme a intru de su cuindixi de friaxu duamilla e dexiotu sa fàbrica de allumìniu chi fiat de s'Alcoa passat a un'atru meri, a sa Sider Alloys. Dd'at fatu scì su ministru Calenda a pustis de s'atobiu cun is sindacaus e is rapresentantis de su guvernu regionali. In antis de Paschixedda nc'at essi sa firma de su preacòrdiu e de s'undixi de gennàrgiu chi 'enit at a inghitzai cussa fase de atobiu intra is organizatzionis sindacalis e is vertices de Sider Alloys po fueddai de pranu industriali. A intru de su cuindixi de friaxu at essi serrau su passàgiu intra Alcoa a Invitalia a pustis de Invitalia a sa Sider Alloys. Su ministru Calenda po custu at a podi lompi giai in su Sulcis su bintiduus de mes'e idas chi 'enit. Fueddaus de ainas scerquestadas de sa Guardia 'e Finanza in sa dì de aiseu unu pagheddu in totu sa provìncia de su Sulcis de su Sud Sardigna, scerquestadas ainas chene su màrchiu CE e comuncas non a norma cunfroma a is inditus europeus. In Sant'Antiogu Funt stètius scerquestaus cuatruxentucuindixi artìculus intra luminàrias, micròfonus, lampadinas, farus, multipresas, portalàmpadas, totus chene su màrchiu CE. Carbònia sighint is atòbius aparixaus de s'amministratzioni comunali po strogai a sa genti s'importu e s'impreu de is comitaus de cuartieri Funt atòbius giai acontèssius in atrus in atras fratzionis de de su de sa citadi de Carbònia. In sa dì di oi a is cincu in sa sala de sa Turri Cìvica in Pratza Roma s'assessora a su decentramentu Paola Argiolas e sa presidenti de su Consillu Comunali Daniela Marras ant a presentai a is citadinus su regolamentu a pitzus de is comitaus de cuartieri chi In is diis benidoras e in su tempus benidori at essi aprovau de de su Consillu Comunali. S'atòbiu est po is citadinus de su cuartieri de Carbònia Centru, duncas sa zona de Pratza Ciusa, Pratza Italia, Pratza Matteotti, Pratza Repubblica, via Ala Italiana, via Gramsci, via Cagliari, finas a lompi a Cannas de Picius. Funt is citadinus, po si cumprendi, chi votant in sa scola elementari de via Roma. Abarraus in Carbònia po aparixai su bilànciu de is tres annus duamiladexiotu duamilla e binti, su Comunu aparixat un'atòbiu sempri custu merì ma a is ses e mesu in sa sala polifuntzionali de Pratza Roma cun is citadinus, cun is rapresentantzas spontàneas e organizadas de is assòtzius, cun totu cussus chi boint interveni po aparixai su Bilànciu de previsioni, chi est su bilànciu chi lassat a cumprendi cali est sa punna de una amministratzioni comunali, duncas sa programatzioni de su duamiladexiotu, ma fintzas de is dus annus benidoris. Santuani Suergiu torrat sa manifestatzioni culturali Io Leggo S'at a fai custu merì a is ses in sa sala consillari de via Roma, ui nc'at essi sa presentada de su libru Come figlie, anzi, de su giornalista e scritori Giacomo Mameli. S'atòbiu est a intru de sa rassigna Io Leggo promòvia de su Comunu de Santuani Suergiu. At essi possìbili aici discuti, arrexonai e atobiai s'autori a pitzus de temàticas de importu, prus che totu de is fèminas chi lassant is natzionis insoru po crisis econòmicas, a bortas fintzas po problemas de atros arresonis, lompint in Itàlia comente badantis e cun custu traballu apompiant, mantenint sa famìllia in sa natzioni chi ant lassau. E serraus cun un'atòbiu chi acontessit in Domunoas custu merì, Aparixau de is donadoris de su sànguini de Impai a Sardigna Solidale, Anfas Cagliari, is assòtzius Elda Mazzocchi Scarzella, Amici della Vita Sulcis e is asilus e is scolas de Domunoas, Musei e Bidda Massarja, po fueddai totus umpai de autismu. Una patologia chi in Sardigna pertocat dogni annu a su mancu setanta pipius. nous. Custus funt datus chi ndi funt bessius a pillu in s'ùrtima giornada mondiali a pitzus de s'autismu. Impari a su presidenti Fidas ant a intervenni su sìndigu e s'assessori a is servìtzius socialis Massimo Ventura, s'assessori a sa cultura Matteo Moi e Maria Giovanna Dessì, presidenti de Elda Mazzocchi Scarzella chi at a aparixai is traballus. Ant essi presentis is espertus Silvio Maggetti e Valeria Deplano, Federica Usai, Angelo Zuccarelli e at a portai sa testimoniantza Lorella Chitti chi est mamma de unu pipiu autisticu. Sempri in sa matessi initziativa, domingu, dexesseti de mes'e idas, in pratza Matteotti sa Fidas at a aparixai una regota de su sànguini de is otu a mesudì cun s'agiudu de s'Autoemoteca Provinciali. E custa po oi fiat s'ùrtima notìtzia, a bosatrus gràtzias de essi sighiu s'informatzioni in sardu in Canale Cuaranta e adiosu.